-ribu warga anu nyaliar pagaweian di Kabupaten Ci Anjur ngagegekan kegiatan job fair tahun 2024 andu dikokolakenku pamarintah daerah kar anu kucara lulus sekolah dirina leah nganai tepika papanasan neanganpang digaawi Sukmulau warga nyaliar pegawaian beki gegek jujo ka lapangan perawatas dari Kabupaten Canjur eta warga te leang tai tepkan dari uppapanasan pikir nga marka sejumleng pauusan anu ayah di eta kagiatan Joper tahun 2024 anu dilikokolakenku pemerintah Da Kabupaten Canjur Barsa rumaht etanu nyaliar pegawenenteng ngantai di sejulengstan perusahaan pikir mestraken surat lamaran gawenna Di neta bursa kerja teh 1500 lowongan gawe di beberapa usaha anu ayah di Kabupaten Cianjur. Eta gelaran Joper atau bursa kerja teh dilakonan di Ranggeyan Milangkala K347 Kabupaten Cianjur. Ngaliwatan eta Joper teh diharap bisa terus ngurangan jumlah anu di Kabupaten Cianjur. Alhamdulillah kegiatan Jober hari ini dalam rangka memperingati Hari Jadi Cianjur ke-347 ya. Dan Alhamdulillah dari ke Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Cianjur melobi ke perusahaan-perusahaan Alhamdulillah disediakan 1.600 tenaga kerja, lowongan kerja. Dan juga selain itu kita juga menyiapkan bagi warga Cianjur yang ingin bekerja ke luar negeri ini yang sebanyak-banyaknya dikecilakan. perahaan anu mukalonggan Kawilang Rea Raagemna Kawas Jasa Keuangan retail tenaganisri Jing sajaabana Glibnan dara ngalamar katata Bursa kerja teh menrupa lulusan anyar T SMA Jing Pagurun Luhur sama anu ngalamar di Canjur Kidulmahrea Anu mondondok moek di Maadang Morgana Melan Hayang pagawaian satus Kamari lulus SMA dari jam berapa ke sini jam 6 jam 6 dari mana emang rumahbanya berapa jam ke sini setengah jam setengah jam ini rencana mau ngelamar ke apa ini lagi bikin apa nih misi formulir sebelumnya udah pernah kerja oh ini baru pertama kali kerja baru lulus sekolah apa gimana baru lulus lain di canjur ngelamar teh anu holna di wawangkon di kawasan sukabumi jeung bandung Jober 2024 anu dilakonan di Lapangan Praawata Sari Kabupaten Canjurte Dilakkonan jero 2 poe kugi Tenna bisa dimanfaatkan kuno kernya liar pegaweian. Hardi Setewan Bandung TV.